Mar phàirt de iomairt Gàidhlig Iar-Thuath Leòdhais, tha sinn air cothrom fhaighinn beagan sgrùdaidh a dhèanamh air ainmean-àite sgìre Bhràgair. 'S e baile làn eachdraidh agus dualchas a th' anns an sgìre. Is tro na ginealaichean, tha sinn air tòrr fiosrachaidh a chall mun àrainneachd timcheall oirnn. Seo agaibh cruinneachadh de chuid de na h-ainmean-àite air a bheil daoine eòlach an-diugh. Thigibh còmhla rinn air cuairt tron a' bhaile le sàr luchd-eòlais às an sgìre fhèin. Anns na 1500s, 1400s, thòisich iad a' togail eaglaisean beaga agus seo tè aca. Shìos ann an Cladh Bhràgair, tha seann teampall bho na meadhan-aoisean. Tha e air briseadh sìos, chan eil ceann air, ach an dèidh sin tha na ballachan slàn. Chan eil càil a dh'fhios an-diugh dè a' choimhearsnachd a bha timcheall air an teampall. Chan eil càil a dh'fhios an robh sagart no sagartan innte fad na h-ùine, no an e sagart a bhiodh a' tadhal innte, agus gum biodh daoine a' tighinn a-mach. Seo a-nis winch a bha seo airson tarraing na h-eathraichean. Bha eathraichean mòra ann a sheo le deichnear, agus bha iad duilich an tarraing. Bhiodh dithis dhaoine, no triùir dhaoine air na handles. Bha handle aig gach taobh. So bha iad ga tharraing dhan a' handle. 'S bha wire a' falbh à seo sìos chun an eathair. Dh'fheumadh iad na h-eathraichean a thoirt a-steach à seo às an geamhradh. Bha an tìde cho dona, 's cha b' urrainn dhut am fàgail a-muigh. Bha mi a' creidsinn gun robh sin ann a shin bhon a' chiad chogadh. Sin a-nis an t-àrd-bhàgh a bh' ann a shin, a chì sibh ann a shin. 'S na sgioran dubh agus Pàdraig air a chùl. 'S far a bheil am muileann prise, sin an làimh cheart, nan amatha. 'S nuair a bhios tràigh mhòr ann, cha mhòr nach fhaod thu coiseachd a-null ann a shin. Sin an dà phuing a tha seo, Leac Phàdraig a th' ann 's a' chleite ann a shin, gach taobh dhen a' bhàgh. Seo ceò nam Bràileachan. Chì sibh rud mar drochaid a' dol tarsainn ann a sheo, dà dhrochaid bheag. Agus tha sin drochaid a' dol tarsainn air an Atlantic, tha sin. Ach tha iad a' tuiteam às a chèile an-diugh, ach chleachd sin a bhith an ìre mhath roimhe, nuair a bha mise nam bhalach, choisich iad a-null 's a-nall air sin, chan urrainn dhut sin a dhèanamh an-diugh idir. Uill, tha sinn a-nis aig Loch an Dùin agus tha Dùn Bhràgair. Dùn a bhios orm ann as trice sa Ghàidhlig ach canar Broch Chrùidh cuideachd. Bhathas a' smaoineachadh an toiseach gur e àite dìon a bh' ann dha na daoine a bha timcheall. A bheil e gu h-ìre sin ceàrr, no an sin? Sin a tha Iain ag ràdh, gun cuala esan gur ann an sin a bha iad ag ràdh sa bhaile gur ann dha thogail an toiseach. Nuair a bhios an loch tràite, gu math tràite, nas tràite na an-diugh, chì thu còig clachan dubha timcheall air gu lèir air an eilean. Yeah. 'S e seo a-nis tè dha na muilnean. 'S e Norse Mills a chanas iad riutha sa Bheurla. Tha ochd air an allt a tha seo. Tha a h-uile muileann air an togail, a dhòigh 's gun tèid a' chlach timcheall clockwise. Bhon a bha creideas gum feumadh tu tionndadh a h-uile càil leis a' ghrian, eathar, no bàt', no càil sam bith mar sin. Mu dheireadh ag obair, chaidh sealltainn dhan a' chlann. 'S a dh'innse dhaibh mar a bha a h-uile càil ag obrachadh. 'S mar a bha iad a' bleith an t-sìl. Cailleach bheag às an taigh san a tha. Bha sinn a' tighinn ithe le bainne, 's a h-uile càil a bha a' dol le iasg. 'S bha dreasair aice cho snog 's a chunnaic tu riamh, bha putan lìon, 's iad an lìon ghlainne a bh' ann, às an dreasair aice. Bha e eagalach fancy nuair a bha do bhalach beag gan cuairt. Dè th' againn an seo? Tha, sin am poit chriadha a bh' aca às an taigh an seo, son bainne, no bàrr, no gruth, no rud sam bith a bha iad son, 's bha gan ùr a chur dhan dreasair, rud sam bith a bha iad son a ghleidheadh. Tha sin leibh. Dhan a' mhuseum. Yeah. Bha Bràgar am balach aosta taobh siar Eilean Leòdhais. Chan eil muinntir an taobh shuas rinn corra uair a' dèanamh tàir, 's e seo am baile lom a th' aig an samhla chànail. Tha sin ag innse nach robh iad a' saoilsinn mòran de Bhràgar, ach tha sinne a' saoilsinn gu leòr dheth.